Los siete yo soy de Jesús en quechua. Nuqan kawsay t'antaqa kani. Kay pachaq k'anchayninmi kani. Nuqan ovejakunapaq punku kani. Nuqan allin michiq kani. Nuqan kawsarimpuypas kawsaypas kani. Nuqan kani ñanpas, chiqaq kaypas, kawsaypas. Nuqan chiqaq uvas yuraqa kani.